E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts, benvignûts. O ai apene ricevude une email di mê cusine Daria. Viodìn ce che mi scrîf. Mandi Bete. Vuê o cjalavi lis fotografiis de ultime volte che o soi stade a cjatâti in Ingletiere. Ogni volte che o ven a cjatâti o impari alc di gnûf, ancje sul inglês, che fra l'altri al è la lenghe des mês cjançons preferidis. Mi domandavi, fevelâ par furlan za di piçule ti aial judât a imparâ l'inglês? Biele domande. Lu conferme ancje la ricercje sientifiche. Se tu imparis e tu cognossis za dôs lenghis cuant che tu sês piçul, tu fasis mancul fadie a zontant une altre. Ce àno in comun lis dôs lenghis, secont te? Passe une biele zornade. Daria. Ce àno in comun lis dôs lenghis? Ma sigûr! Lis azions! Sedi par furlan che par inglês, o podìn cambiâ il lôr significât zontant une peraulute. Par esempli, meti di bessôl al ûl dî fâ stâ alc intun ciert puest. Jo, in chest moment, o met lis tacis su la taule. Ma ce sucedial se o zonti daûr une peraulute? Al cambie significât. Se o dopri adun, meti adun al ûl dî fâ stâ une robe dongje chê altre. Duncje jo cumò o ai metût adun lis tacis. Ma vêso viodût? Par inglês e sucêt la stesse robe. Par esempli, put di bessôl al ûl dî meti. Ma se o zontìn une peraulute daûr, ce sucedial? Par esempli, la mestre e podarès dîus: "Put up your hand", se o vês voie di fâ une domande cuant che o sês in classe. Put up. Fasìn un altri esempli, che al fâs viodi che al pues cambiâ significât. Scometìno che i vuestris gjenitôrs dispès us àn dite: "Met sù la barete prime di lâ fûr a zuiâ." Ah, ai fruts inglês i gjenitôrs ur disin: "Put on your hat." Put on, meti sù. Al à cambiât significât, no mo? Opûr, us àno mai dit "Put away your toys"? O ben, "Metêt a puest i vuestris zûcs"? Al à cambiât significât. Il verb give away mi plâs une vore. Di bessôl give al ûl dî dâ. Se o zontìn away, give away al cambie significât e al ûl dî regalâ. Di fat jo dispès cui miei amîs inglês o fâs il give away, si cjatìn e o regalìn a chei altris libris e zuiatui che no doprìn plui. Al è propit divertent. Ben, o soi sigure che sedi par inglês che par furlan, a son altris esemplis di verbs che, cuntune peraulute dongje, a cambiin significât. Us vegnial iniment alc altri? Let me know. Fasêtmal savê. Si viodìn a la prossime. Mandi! Fasìn un zûc. Ben rivâts, fruts. Fasìn un zûc cui verbs. Cumò jo us mostrarai une figure e voaltris mi disarês la azion corispondente. Pronts? Scomencìn! Fâ sù, just! Cui sa ce che a son daûr a fâ sù chestis frutis. La prossime e esist ancje par inglês. Un pont in plui par cui che le sa. Butâ vie. Esat. E par inglês? Throw away. Brâfs. Viodêso, si somein une vore. Pronts pe prossime. Ce si fasial cuant che il telefon al sune? Si cjape sù, just. E par inglês? You pick it up. Un pont in plui par cui che al à induvinât. Ce sono daûr a fâ i nonos? A viodin dai nevôts. Ancje chest al esist par inglês, ma al è un pôc dificilut. Viodìn se o rivais a induvinâlu. Look after. O sês pardabon fenomenâi. Maman, fruts! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Blancje come la nêf. E jere une volte une strie che e viveve cun sô fie Ailis tune torate intal mieç dal bosc. La fantate e jere di une bielece mai viodude, e par chest la strie le tignive impresonade te tor, cence puartis ni scjalins par jentrâ e jessî. Cuant che la strie e veve di lâ ator, e sbrissave jù pes strecis lungis di sô fie, e cuant che e tornave dongje e e veve di jentrâ, e diseve: «Blancje come la nêf, rosse come il sanc, bute jù lis strecis ben planc.» E la zovine e butave jù lis strecis, cussì la mari e podeve rimpinâsi sù. Ogni dì si tornave a ripeti la stesse solfe, fin che une buinore al passe par di li un princip, che al viôt la sene e ancje chê fantate tant biele che mai. Tal doman, dopo lade vie la vecje, chel si plate sot de tor e al dîs: «Blancje come la nêf, rosse come il sanc, bute jù lis strecis ben planc.» La fantate e mole jù lis strecis e lui si rimpine sù di corse. Tal viodilu la zovine si spaurìs, ma lui le cjape tal braç e Ailis si inamore a colp di chel biel zovin. Di chê dì li, il princip al spietave che la mari e partìs par po dopo lâ sù e stâ in compagnie di Ailis. A fuarce di dai, però, i doi si stufin di chel dran dran e a decidin di scjampâ par lâ a stâ tal cjistiel dal princip. Chê sere, cuant che la strie e rive a cjase, par tant che e clami, nissun al molave jù la strece. E fâs doi plui doi e e capìs a colp ce che al podeve jessi sucedût e si met a coriur daûr. E saveve che no sarès mai rivade a cjapâju, e alore e bute par tiere un pietin, e devant dai zovins al comparìs un grant bosc di baraçs e di spinis. Il princip al tire fûr la spade e cuntun pâr di zic e cualchi zac, i doi a rivin a jessî di chel gredei. Po la strie e bute par tiere une butilie di aghe e dal moment denant dai doi inamorâts al comparìs un lât grandonon. Ancje chest colp i doi a rivin a traviersâlu cuntune çate fate cui ramaçs leâts insiemi. La strie in alore i tire une maledizion a sô fie. Destin al vueli che il princip ti dismentei, come se no ti ves mai cognossude. Dit e fat, il princip al tache a cori, lassant Ailis bessole tal bosc. E rive la gnot e par fortune la zovine e cjate ripâr intune cjasute di len, dulà che e stave une vecjute che si intindeve di magjie. Ailis i conte dute la sô storie e chê i dîs: No stâ avilîti, doman tu partissarâs pe strade che ti insegnarai jo e tu puartarâs cun te chestis trê coculis che tu romparâs dome in câs di dibisugne. Tal doman la fantate e ringracie la vecjute e e partìs bande il cjistiel dal princip. Dopo rivade però e ven a savê che il so amôr al veve di maridâ une altre zovine. Ailis alore e domande di podê fâ la massarie e intal dopo di misdì e romp la prime cocule. Al salte fûr un vistît di sede lusint, dut ricamât di rosutis. La spose dal princip e ven a savê di chest fat e e pree Ailis di dâjal a jê. La fantate alore i dîs: Va ben, us al regali, ma usgnot o vês di permetimi di lâ a durmî cul princip. La principesse e acete, ma di sere, pôc prime de cene, e met une durmiole inte mignestre dal princip, e chel, dopo vêle mangjade, si indurmidìs a colp. Ailis e passe la gnot interie a contâi dut ce che a vevin passât insiemi, ma al jere dut dibant. E al sucêt compagn, la sere dopo, ancje cu la seconde cocule. Ailis e riscje il dut par dut e e romp ancje la tierce. Il vistît che al salte fûr al è tant biel che al gjave i voi. La nuvice e vûl vê ancje chel e e lasse che Ailis e torni a durmî cul princip une ultime gnot. Il princip però, che al jere deventât malfident, chê sere al bute la mignestre fûr pal barcon. Cuant che la zovine e jentre te cjamare, lui i domande: E tu, cui sêstu? Alore Ailis i conte dute la lôr storie e i ripet la naine: Blancje come la nêf, rosse come il sanc, bute jù lis strecis ben planc. E conte che ti conte, il princip al torne a visâsi di dut. Oh, perdonimi, o soi stât un mus a lassâti, ma no rivi a capî in ce maniere che al pues jessi sucedût. Tu e dome tu, tu sês la mê spose. Chê altre, la principesse, une volte discuviert cemût che a jerin ladis lis robis, no podè fâ altri che la valîs. E cussì Ailis e il princip, dopo un past e un paston, a son stâts par simpri beâts e contents. Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. A balin sì lis fueis di autun. piçui cerclis a balin sì, cui miei piduts a corin simpri ca e là. Narançon, vertis e zaris e viôt là, a son resistantis. A svolin sì, a svolin cul vint, che al sofle simpri fresc. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arburut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è, Bruno il so non al è. A colin jù gruessis cjastinis, a cressin za cocis grandonis. E dai zeis lis mentin dutis par fâ une fieste insiemi. Setembar, Otubar, Novembar, a son rivâts chi cun nô. Ancje tal nestri zardin i foncs a cressin ca e là. Daûr dal arburut, chel che al è plui alt, o viôt une ombre misteriose. La ombre dal plui brâf pitôr che al è, Bruno il so non al è. Bruno il so non al è. Vignût? Bete mi à rispuindût e conferme che par cui che al fevele za dôs lenghis, al è plui facil imparâ ancje une tierce, une cuarte. E nus conte ancje alc di une vore interessant su lis azions par inglês e par furlan. Ce? Se o podìn imparâ ducj une gnove lenghe? Ma sigûr! Pai fruts al è plui facil, ma si pues fâlu par dute la vite. A ce che al covente? Al covente par cognossi personis, par cognossi lis lôr culturis e par fâsi gnûfs amîs. E al covente ancje par lavorâ. Ti mostri une robe. Cjale chest cocâl. Chest cocâl al à imparât a domandâ di mangjâ sgnaulant come un gjat. Sì, come te. Viodistu duncje ce che al vûl dî a savê plui lenghis. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi